Salom ma hubanta haganupan, nasiam bapa, inang, sonai homa na maposo, pakon sikolah minggu na dong i rumah. Paima ipungkah hita partonggoanta ibagas sadari on, ibere hanami panorang hubanta bersaat teduh. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai idop ni uhurmu dearan do ase hagoluhan. Sai pujionku Ham sadokah ahu manggoluh. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na itanda hanami ibagas Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian pakon tarima kasih ma talup sombahkononnami hu Bamu. Halani iparmudu-mudu, iramoti janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. TonduyMu marhorja ibagas uhurnami, ase lambin ipataridahkon hanami hasadaon na botul i tongah-tongah ni kuriaMu, domu hubani hasangapon ni goranMu. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei na mandoding hita humbani Haleluya nomor 408 ayat 1 pakon 2. Haleluya, puji ma Tuhan. Teks ni ambilan minggu banta sadari on na tarsurat bani Psalmen 31 ayat 8 das hubani 16, na marperikop tonggo ibagas hasosakan. Sonon ma ihatahon. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu. Ai ikawahkon Ham do hadoyukonku anjaha ibotoh Ham do hasosakanku ni tonduyhu. Seng iondoskon Ham ahu hubagas tangan ni musuh, tapi ipajongjong Ham do nahei hubani na lumbang. Maidop ma uhurmu bangku, ale Jahowa, ai tarsosak do ahu. Halani pusok ni uhurhu, holok do matangku, galek do tonduyhu pakon pamatangku. Bois do gogohku ibahen horu ni uhur ampa ari-ari ni goluhku ibahen holsohku. Surut do gogohku ibahen palanggaronku, seng margolle be holi-holiku. Parbilean do ahu i lobei ni na manosak ahu. Ampa bani halak romban rumahku, tarsonggot do mananda ahu, manimbil be do na mangidah ahu i dalan. Ihalupahon ahu songon halak na matei, marosak do ahu songon sanga-sanga. Hubogei do husip-husip ni buei halak habiaran inggot, rap marriah do sidea manguhurhon ahu, mambahen ranggian do sidea laho mambuat goluhku. Tapi anggo ahu, Bamu do ahu martenger ni uhur, ale Jahowa, ningku do, Ham do Naibatangku. Marguru Bamu do goluhku, paluah Ham ma ahu humbani tangan ni musuhku, pakon humbani na mangayak-ayak ahu. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagaskonsi. Amen. Paima itangar hita hata ni Naibata marhitei ambilan na ipadaskon ni Bapak Pandita, dear tongon puji hita Tuhanta marhitei na mandoding humbani buku Haleluya nomor 451, ayat 1, 2 pakon 3, Sihol do uhurhu. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Naibata Jahowa, Bapa nami na i surga, tarpuji ma goran-Mu na totap marmudu-mudu goluh nami. Das hubani panorang borngin on, boi hanami riap mangulaki partonggoan i rumah nami on. Ibogei hanami ma hata-Mu, padamei Ham uhur pakon pingkiran nami, ase marhiteihon ni hata-Mu na ondos hu tongah-tongah nami, lambin mampargogohi hanami mangihutkon Ham, mangkaporsayai Ham bani haganupan pardalanan ni goluh nami on. Roh ma Ham Tuhan, urupi Ham hanami mambangkuhon hata-Mu. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Ambilan na ondos hubanta bani partonggoanta saborngin on, ai ma na humbani Evangelium, Injil ni si Lukas, na tarsurat bani bindu 19, mamungkah humbani ayat 28, janah iujungi bani ayat 38. Dear songon na somal, iontang hanami ase riap hita mambasa secara responsoria. Dear pungkah hita ma. Lukas 19 ayat 28 sampai 38, sonon ma ihatahon hubanta. Parmasuk ni Jesus hu Jerusalem. Jadi dob ihatahon sonai, itoruskon Jesus ma mardalan, laho tangkog hu Jerusalem. Jadi das honsi Ia dohorhon Betpage ampa Betania, na bani dolog, na margoran Jetun ai, isuruh ma dua halak humbani susian ai. Anjaha nini ma, laho ma hanima hu huta na i lobei nima in, anjaha masuk honsi hanima, jumpah hanima ma tambat ijai anak ni halode, na so ongga ihunduli halak. Tanggali hanima ma ai, lanjar boan ma hujon. Jadi anggo adong na manungkun hanima, mase itanggali hanima in, hatahon hanima ma, na porlu do in bani Tuhan in. Dob ai laho ma na sinuruhni ai, anjaha jumpah sidea ma songon na hinatahonni ai bani sidea. Sanggah na mananggali anak ni halode ai sidea, ihatahon simada-mada ai ma bani sidea, mase itanggali nasiam anak ni halode in? Jadi ibalosi sidea ma, na porlu do in bani Tuhan in. Jadi itogu sidea ma ai bani Jesus, iamparhon sidea ma hiou sidea hu atas ni halode ai, anjaha ipahundul sidea ma Jesus hu atas ni ai. Anjaha sanggah na montas ai Ia, iamparhon sidea ma hiou ni sidea bani dalan ai. Tapi laho manjumpahkon tuadan na i dolog Jetun ai, mamungkah malas ma uhur ni susian na buei ai. Ipuji sidea ma Naibata marsora na gogoh halani haganup hagogohon, na dob niidah ni sidea. Riap hita ayat 38. Nini ma, na puji ma Raja in, na roh marhitei goran ni Tuhan. Damei do i surga, anjaha hasangapon ma i babou. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bapa, inang na maposo, sonai homa anak-anak sikolah minggu. Syalom ma hubanta haganupan. Adong sada kisah penelitian na mangkatahon sonon, bahwa sahalak profesor doktor i Inggris na margoran si Michael Trimble mangkatahon bahwa air mata itu, atap pe na menangis itu, itu bukanlah sesungguhnya air mata. Tapi menangis dan air mata itu adalah karena hubungan dengan batin. Maka mata meneteskan air mata karena hubungan saraf-sarafnya terkontaminasi. Jadi, air mata itu bukan hanya sekedar pelumas, atau air mata itu bukan hanya sekedar simbol, tapi menurut songon na isobut ni Michael Trimble, bahwa air mata itu sesungguhnya adalah kontaminasi dengan kata hati yang sesungguhnya. Apa hubungan, kenapa kita berbicara tentang ilmu neurologi, barangkali seperti itu kalau dalam dunia kedokteran atau dunia medis, karena berbicara tentang saraf. Kalau kita boleh berbicara secara utuh hubani hita ganup, Bapa Inang, saraf iman, saraf naluri kepercayaan Tuhan Yesus ketika Dia memasuki Jerusalem. Kalau para murid-murid, orang banyak mangkatahon, "Hosianna ma bani Raja Daud, Hosianna ma bani siboan damei." Tapi Yesus sesungguhnya menangis. Mase? Partonggoanta borngin on, hari Jumat tanggal 28, dan minggu depan kita akan memasuki yang namanya Jumat Agung. Maka orang yang mengatakan, "Hosianna, Hosianna," itu juga yang mengatakan, "Salibkan Dia." Siapa yang enggak menangis? Maka bagaimana proses na laho memasuki yang namanya proses Golgata, yang namanya proses penyaliban, dimulai daripada titik awal ketika Yesus memasuki kota Jerusalem. Ai do sisobut nongkan ai bani na mamungkah, itoruskon Jesus ma mardalan. Itoruskon berarti ada sesuatu tantangan, ada sesuatu hambatan, kata hati sudah mengatakan barangkali tidak, tapi kehendak Bapa mengatakan lakukan. Itulah ilmu neurologi dari segi iman. Neurologi secara iman yang mau mengingatkan bahwa bagi Yesus untuk memasuki Jerusalem itu sesungguhnya adalah tantangan-tantangan yang sangat berat. Maka menghadapi tantangan yang sangat berat, maka Yesus melalui topangan daripada murid-murid, ididah kita ada beberapa strategi. Yang pertama, ipatugahkon ma hu tongah-tongahta, iberdayahon dua halak susian. Pemberdayaan kepada susian. Disuruh dua orang, "Kamu pergi dulu di kampung yang di depan sana, laho mangalop haluli." Artinya itu apa bagi kita? Ketika kita sudah tahu ada sesuatu pergumulan, ketika kita sudah paham ada sesuatu beban yang berat, jangan pikul sendiri. Jangan bertarung sendiri. Berdayakan teman-teman. Janah na porlu, mari marondos hubani Tuhan. Kalau Yesus mau memberdayakan kepada kedua orang murid, bukan dalam arti Yesus tidak mampu, tapi Yesus mau mengatakan supaya di dalam pergumulan yang dia alami ini ada orang yang terlibat di dalam kebersamaannya. Dihut hasoman na legan na laho mangahapkon sitaronon na boratni ai, sitaronon na sonin tumang banggalni na iahapkonni. On ma na ipatugah hu tongah-tongahta bahwa sesungguhnya kalau orang banyak itu bersukacita, tapi Yesus sudah tahu isi pergumulan yang sesungguhnya. Sesudah Yesus mengatakan, "Alok hanima ma halode na i huta na i lobei in," sesungguhnya itu juga tidak mudah dan tidak gampang. Mase? Karena itu bukan punya mereka. Tapi para murid bertanya, "Bagian ni ise dan apa nanti yang akan dikatakan mereka?" Tapi Yesus mangkatahon, "Anggo isungkun sidea hanima, hatahon ma, porlu do in bani Tuhan." Kita lihat di dalam ayat 31. Jadi anggo adong na manungkun hanima mase itanggali hanima halode in, hatahon hanima ma, porlu do in bani Tuhan in. Artinya apa? Yesus pada waktu itu belum memiliki halode. Pertanyaan kita berikut, kenapa memilih halode? Pada zaman Tuhan Yesus, sesungguhnya orang yang menaiki halode itu memang benar adalah simbol perdamaian, Dan inilah yang sudah dinubuatkan semenjak zaman Sakaria, semenjak zaman Perjanjian Lama, yang mau mengatakan bahwa mangaja anak ni halode itu adalah menunjukkan pembawa damai, yang berikut juga itu adalah simbol kerendahan hati. Tapi kalau orang dikatakan naik kuda, itu adalah bagaikan film koboi, itu adalah yang identik dengan pistul-pistulan. Nah, jadi ini juga adalah kembali neurologi saraf untuk berperang. Jadi Yesus mau berperang, dia tahu bahwa di situ ada tantangan yang harus dihadapi, tapi dia memilih keledai. Nah, dob konsi idilo Jesus ai ma susianni na laho mangalop halode ai, maka ipahundul ma Jesus hubani halode, janah syaratni lape na ongga ihunduli halak. Itu yang menjadi sangat luar biasa. Artinya aha? Ulang ma na domma loja. Lape ongga ihunduli halak janah poso ope. Artinya apa? Berarti halodenya itu masih strong, masih kuat. Halodenya itu masih berkemampuan. Maka sonai ma hape, anggo na laho mangurupi hita, memang harus na berkekuatan ma. Na margogoh ma manogu anggo adong na lomas. Na lomas ma sitoguon. Nah, humbani konteks on na ididah hita bahwa kepedihan hati yang sudah membara ibani paruhuron ni Jesus itu tidak dibiarkan begitu saja. Maka diatasi dengan cara yang sangat baik. Tahap berikut anggo ididah hita, ketika mereka sudah menaiki halodenya, isobut ma bani ayat 36, motas ma ia, iamparhon sidea ma hiou ni sidea bani dalan ai. Yesus melintas dan semua masyarakat menyambut. Benar, makna dan simbol daripada halode dengan karpet merah barangkali istilah, mengatakan bukan hanya sekedar welcome, tapi memberikan penghormatan. Bahkan anggo bani ayat na legan isobut, bukan hanya mangamparhon hiou, tapi bajuni pe ibuka, ase gabe adong dalan ni halode. Dengan kata lain, halode ai pe ulang namin mandege tanoh, mandege pasir. Artinya, kekudusannya sangat dijaga. Tapi pesan yang sangat luar biasa kita lihat di sini bahwa ketika Yesus hadir, mereka menyambut dengan begitu luar biasa. Tapi pertanyaan, kenapa seminggu berikut pada Jumat Agungnya, kenapa mereka menjadi memberontak? Memang di sinilah yang kita katakan tadi, perlunya istilahnya ilmu neurologi. Maka yang dibutuhkan juga saat ini bagi kita adalah neurologi secara iman, saraf-saraf iman kita. Saraf-saraf iman kita kepada Yesus jangan pernah terpengaruh, bahkan terprovokasi. Yang tadinya untuk memuji, yang tadinya untuk menyembah, tapi berikutnya itu juga adalah menghujat. Tapi ini juga yang sekaligus menjadi sipasingat, sekaligus na gabe koreksi hu tongah-tongahta. Sipata anggo malas uhurta, isobut hita do haleluya, puji Tuhan. Tapi anggo borat sitarononta, mungkin ija do Ham Tuhan. Seperti yang disampaikan pada ambilannya tadi sudah dibacakan bani Psalmen 31. Sadia dokah do paturutonmu Tuhan, keluh kesahnya seperti itu. Nah, on ma na ididah hita marhiteihon ni ambilanta on. Kepedihan hati songon na isobut hita nongkan ai, age pe iampari sidea haganupan dengan berbagai perlengkapan. Tapi Yesus sudah tahu apa yang akan terjadi. Nah, mangihut anggo ipardete hita marhiteihon ni ambilanta on, bahwa tangisan sasungguhni na isobut ni Tuhan Jesus, bahwa bukan dalam arti tidak bisa dielakkan, tapi itu adalah demi keselamatan. Tangisan di dalam hati yang sudah dialami oleh Yesus bukan untuk dielakkan, tapi dia tahu karena itu adalah demi keselamatan orang-orang percaya, demi kebutuhan orang-orang yang dikasihinya. Maka tangisan itulah yang mau diingatkan sesungguhnya, bahwa kalaupun orang mengatakan Hosianna, Hosianna, berarti sekaligus juga kita berefleksi. Nah, halani ai anggo songon na isobut hita nongkan ai, dengan tangisan songon na isobut hita, maka pardalanan ni sidea na laho mangkatahon, respon humbani halak na luar biasa na mangkatahon. Ada beberapa kata, napuji ma Raja in. Mereka sambil berjalan mengatakan, napuji ma Raja in. Artinya, Yesus sambil berjalan meneruskan perjalananni, bahwa tidak ada keraguan bani Jesus, tidak ada persangsian, age pe orang banyak mangkatahon napuji ma Raja in, kalau Yesus sebenarnya sudah tahu. Yang kedua, bukan hanya na puji ma raja in, tapi karena dia tahu bahwa keselamatan itu yang lebih dipentingkan, keselamatan itu yang lebih diperlukan, maka tantangan itu ditiadakan. Sonai ma gakni hita na berjuang on, karena ada harapan, ada perjuangan, ada malas ni uhur, sehingga tantangan demi tantangan pasti kita kesampingkan. Artini na ididah hita, lang ai gabe habiaran. Mungkin kita merasa kecut, tapi dengan rasa kecut itulah sesungguhnya kita lambin marondos hubani Tuhan. Nah, dobkonsi isobut nongkan ai dengan istilah na puji ma raja in, na paduahon isobut ma homa, na roh do ia marhiteihon ni goran ni Tuhan. Dia datang di dalam nama Tuhan, artinya bahwa dengan itulah yang kita sebut tadi, bahwa datang dengan nama Tuhan, itulah fungsi daripada keledai muda sebagai yang berkekuatan, yang punya power, bukan untuk menjadi bertarung, tapi dalam arti yang siap untuk bertentangan dengan segala yang tidak benar. Bertentangan dengan segala yang tidak yang benar, sehingga di situlah sebenarnya kehadiran Yesus itu menjadi suatu kehormatan. On ma na ipagolpa hu tongah-tongahta, na puji ma ia i tongah-tongah ni kehidupanta. Na patoluhon isobut ma homa, damei do i surga, anjaha hasangapon ma i babou. Damei i surga, ini jugalah yang menjadi makna daripada mingguta lambei gorsing. Dalam arti anggo isobut marhiteihon ni mingguta on, dalam arti na sihol pasangaphon bahwa lambei gorsing itu sekaligus juga palmarum itu maknanya bukan hanya untuk mangkatahon lambei gorsing pertanda simbol daripada sukacita. Sesungguhnya dari akar katanya, lambei gorsing itu sama saja dengan telapak tangan. Jadi anggo marpesta i hutanta, ipasang lambei gorsing keliling rumahta, itu rupanya bahwa tuan rumah siap untuk berjabat tangan dengan semua yang datang. Itu maknanya Minggu Palmarum lambei gorsing. Jadi kalaupun nggak bersalaman secara langsung dengan tuan rumah, tapi palem itu adalah sudah menjadi simbol sukacita. Kalau pada orang banyak mereka memegang daun-daun palem mengatakan, "Hosianna, Hosianna, Hosianna," anggo ibanta mangkatahon, "Horas, horas, horas," begitulah. Tapi pada berikutnya mereka mengatakan, "Salibkan dia." Nah, tapi ketika Yesus mengatakan on ma na isobut bahwa damei i surga, damei i tanoh on, maka para pengikut Yesus sebenarnya on ma na gabe malas ni uhurta. Kalaupun rupa-rupanya ada tentangan, tapi Yesus akan tetap membawa damai. Lang pe iahapkon hita salam-salam ni Jesus, karena mungkin pandemi Covid, karena mungkin karena berbagai tantangan, lang iahapkon hita panise ni hasomanta sahaporsayaon. Tapi melalui Minggu Palmarum, melalui Minggu songon na isobut hita nongkan ai lambei gorsing, maka sesungguhnya Yesus hadir sebagai lambei gorsing, artinya yang mau menyalam. Horas ma hubamu Bapa, horas hubamu Inang, horas hubani nasiam na maposo, horas hubani nasiam niombah nami sikola minggu, horas hubani nasiam na boritan, sehat ma nasiam, bahasanya seperti itu. Horas hubani nasiam na bergumul, horas hubani nasiam na maruntol, sehat ma nasiam. Itulah makna Hosianna anggo isobut hita bani panorang on. Walaupun dengan pandemi yang membatasi jarak di antara kita, tapi Palmarum lambei gorsing adalah menjadi simbol sukacita bahwa sintong do hape ipardiatei Jesus, ikawahkon Jesus do hita. Ase halak na roh hubani Jesus, maka songon na isobut hita nongkan ai, saraf neurologinya, ilmu neurologinya, saraf air mata dengan kata hati harus seiring sejalan, sehingga boi iahapkon hita hadirnya kedamaian itu, hadirnya sapaan Yesus yang menjadi kekuatan hu tongah-tongahta. Amen. Martonggo hita. Tarpuji ma tongon Ham Tuhan. Na roh do tongon Ham manisei hanami bani haganupan irama gilumbang kehidupan na idompakkon hanami. Hanami pe sihol do pasangapkon Ham i tongah-tongah ni berbagai beban, i tongah-tongah ni berbagai tantangan, bahkan i tongah-tongah ni berbagai kesulitan na idompakkon hanami. Maka biarlah saraf-saraf iman kami yang menjadi neurologi iman kepercayaan kami tetap mangkawah pitah hu Bamu, tetap terurai hu Bamu, sehingga saraf iman kami akan menghadirkan kedamaian. Saraf iman kami akan mamboan damei i tongah-tongah ni haganupan kehidupan on. Pasu-pasu Ham ma haganup kuria-Mu. Pasu-pasu Ham haganupan rumah tangga, horja ni haganup horja ni tangan nami, ase marbuah na ramos ma tongon haganup. Sonai homa age hubani hinaholongan nami, na marmalas ni uhur bani saminggu on, na tarpasu-pasu halani pertambahan usia, na tarpasu-pasu halani tambah rajoki, na jumpah bani sura-sura. Kawahkon Ham haganup hanami untuk tetap marhaondosan pitah hu Bamu. Sonai homa hubani hinaholongan nami, na ibagas perawatan ope das hubani panorang on, marpanatap Ham hubani sidea. Orang tua nami, Bapa Sintua Desa Ragih, Ompung Deden, Bapa Samas J.P. Damanik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Jona Raboru. Biarlah saraf-saraf iman mereka tetap bersumber humbamu. Sonai age keluarga na mendampingi sidea, sehingga dengan saraf imanlah menjadikan kami kuat. Saraf iman kami yang terpaut hubamu, gabe gogoh na bayu hubannami, laho mandompakkon haganupan pargoluhan on. Age hubani kuriamu, aha pe na gabe sura-sura nami, pargogohi Ham haganup hanami, bani na mandompakkon haganupan irama pakon gilumbang ni kehidupan yang sering terjadi i luar dugaan nami. Biarlah ungkapan nami na totap mangkatahon Hosianna, na mangkatahon tarpuji ma goranmu, tapi itulah sesungguhnya isi hati kami. Ase ulang adong hun tongah-tongah nami na mangkatahon lang humbagas uhur nami. Tapi biarlah saraf iman, neurologi iman kami adalah bergantung hubamu. On ma elek-elek nami, ibagas Jesus kawahkon janah tangihon Ham ma tonggo nami on. Amen. Sambil patumpuhon galangan hita, puji hita Tuhanta, marhitei na mandoding humbani buku Haleluya nomor 241, ayat 1, 2 pakon 3, malas do tong uhurhon. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere pasu-pasu ibagas goluh nami ari-ari. On pe roh do hanami hu Bamu mangondoskon galangan puji-pujian pakon tarima kasih nami. Sai jalo Ham ma galangan nami on anjaha pasu-pasu Ham, bahen hadearan ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Na mangelek do homa hanami hu Bamu, tambahi Ham ma homa pasu-pasuMu hubannami, ase lambin layak hanami laho manggalangkan sinadongan nami hubani harajaonMu, bahen hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Syalom ma banta ganupan. Syalom, selamat memasuki Minggu Palmarum. Horas ma hubanta haganupan.